asura achabwirigiririe amabati ande usialia utagiti showroom yetu nigo ere engale iyuere ngia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asa mabati ali aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru superstores yego toka se enyumba ya Ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na
tariki mirongo ibiri na ibiri cy'umutinyu cyanda umakwega chikire ibere karongote atigire mutukata matatuka umutinyu yiga okyanda oakense tasoe umutinyu bikumi na chinga kibune chiga umutinyu cyanda ni kubata mwana mange ase okome kisho usase megano akuya yubuma bomwana y'umutinyi nerira kirana tatote benga ase MCI ya North Korea ngencho abaswati mangana kusabo kwa berasi ngencheri nganeri lyakorekana utange kwigwa mario gibyara kinya yonsi nkyanda ikomine ka togotebya amatukata natatu oka atigaire mutinyu kyanda oakense nogotebya nga ase okoinyora osase o roboti umugano bwense mutinyu kyanda oyoiga bumako yiga 2025 nigo gwata mangana mange ene mangana yelire igoro yomutienyi nechingena ngeni kinende ayung kianda ikomi totarachiko ikachinse soto chiabono botko onde to kumanyanga mangana na arataria maya asamato yabasubati baitu no na bamura rero mbache bagasoro omate ekarugwaka etuki edae kwa ichenji osiga kwa beka muntu bwata chimbuchi ko skwa beka yabe mbaliri asese ya North Korea osego toka ko begete dae na bogosibwa egogosibwa tari na bogosibwa emiaka 10 wetani yabo nabo rasibwe egesibo kiemia gose kyobugema bwao ose life imprisonment ase enseyo ya North Korea katene gwateba nabona iro reo nga ense ya North Korea ose gwaka edae etuki gobosibwa emiaka 10 gose life imprisonment ayunkiana lakini igwa ense ya Kenya gose andege gasomenyete omuntu gagosaba ebesanga nkonya ugwanchomwe uswanchi tomo ensi ya Norway omuntu agosabebesa bwange komwa osibwa asige kakie miaka 3 na chibesa cyana mukate agenda kwebulika abungu kuma intore kene kyonga chinsa ibera nseme yimanyereri akoroka Wilson Makori njengoro kwa mkate Enoch Naya na atokoriganiri ase kyonga chinsa ibere Una bancheranire ko babwatesia elinde torikave elinde amatemu ka gochigoika tonyore ngantu yariganeti buya igona inchenta ete ko basabera mona abana babaito bakanyeke buya amasomo gochaka bene skuru yekenderia nyakeure maiga yokwene kigwa okorobekana ekiata kwaborokigwa igoro y'umwarimu wabo monene kunganyigwa sana. Sisi tunaendelea kuzunguka mpaka tumechoka ama namna gani? We have a very lazy opposition and that's why we are telling them zunguka, kwa sababu Kenya hii lazima siasa iendelee kusonga mbele. Abarai balia bakubwatesia serikali ba broad based nigo bamochirie balia bakwamereria serikali buna mbubwati agenda. First, we are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Marai w'ikiama gia ODM gutuguterare chinkuma buna ODM guchire kumubwatesio marai bwense ya Kenya obono Dr. William Samoei Ruto guchakoligia ekerugo ky'oburai.
Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogokwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Imeroberio ya masomo nigo iranererwa benerit kuliarero ase skuru ya Nyakiore ejwere asenseme West Mugrango yemaga yaborokigwa be skuru yo korobekana eikia etakorengana no kubwati korengana no kunganyi okumwani mwobo omanene kochia ase skuru engao. It is 50 kilometers as it was, and this one is 8 kilometers. Wiki ine ya muyuka ya etire abwase miroberio ya masomo abire atayo ase skuru ya sekondari ya Nyakiore maiga ya borokiwa be skuru eyo okora okorobekana asikiria buna nigo bare kwe murunganiria okunganyiwa koyuka beire omworokio monene we skuru eyiga ase Rieta Bruce Kirage ingana ya irirete abateneneri pechsemi korwasi sub county eyiga ya Nyamira South koimokya igetambukiro kyogosieka skuru eyo ase ke wiki eyemo nigo rero amasomo achaka bene inse yo mworokia omonene weskuru eyo aserita Charles Omosa oyo oirire ribagari yaye Bruce Kirage kuna omwani omonene weskuru ya Nyakiore Mass which will be equal to 80 plus 50 which gives us 130 kilometers per hour. Iburi onde bwensi okagerete ngande nabwate wasi ende yonsi aso mwana oye ayengo sali oli chinga kicho mwana o agocha ko kole revision tigayiche mapema neranda manena abandi revise nabalimu ba very ready ko bakolera revision ekiagera amatuka ya basirie weekend ma abatoroche na mange nanda balimu banchire nga kuba bwati sibaraso kubakonya abarai bepodi yeskuru eyiga nigo baenikirie buna kumubaro monene bwaborokiwa abo bagosoma sekirasi ya 12 abo batangana kuigora rero nigo oikirana ase skuru eyo nare gotebia abana baito chinga kinto bwati bono aya beire tigaete erinde tochake buya naende bearing in mind nganto bwati time totumie chinga kiechiga chinke tubwate tochaka matemu mo teme ko utilize buya nabalimu nabancheranire ko babwatesia erinde torikave erinde amatemu kago chigoika tonyore ngantu yariganeti buya igo na inchenta ete ko basabera mona abana babaito bakanyeke buya naende bairane buya buna babete cancel na baiboli naende mbakwaneru father class kia form 4 na kia soarero ikibwata abana batari bake ko basoire bensi ne class kyo cha kubwatia form 3 ejonerera soe litukolia chuma 5 ara form 2 egende kukura litukolia ichuma aboroki waba nigo rero bakobwa amona baibori babo abo asegati ya baibori beskuru eye bakwanire ayayiga maiga ya masoma ya kwiranirwa naende nairane rimbu yangona saba arimo gutu ariganiri tukolia rera ase skuru nande nare badoli sibiri bunyamono ase skuru ya Nyakiore twagokire ndu buna baibori asenge njenene twara abana baito bato promise na abana ngoba beke bali erebo nako baji semijiri titageire na matuka yatigarita make tari make asa abana asa barimo kubakoya
maiga yukwiranirira amasomo rituko ria rero ase aboroki wa beskuru ya secondary ya Nyakiore nigo babeire bagusegitwa buna bagenderere gukora umukia ase ng'encho neria buna engaki yabo ase amatemwa manene nigo yabereire ang'emono. Kingo ripota Gatembe kuroiga Nyakiore eye gutuka emeye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Njefa Tigad Gisemba Biamono Fatgad Gisemba Korwa Semo iyo abarai bali bakobwatese serikali nigo bagenderere koye mochia usikuba mochia balia bakoye pinga gosensemelie go pinga serikali nakwenda gateba buna echinkwana cyoko bagana bakenya nigo mugasorero chinkwana echiko segekaro cyabamenyi kurwa chinsemo ao nabayigo bagendera gusegeta bamenyi kubwatesia oborai gusumurai bwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto. Daniel Lontiri yagutumaja abaraya baiga bakoragwa n'umuchifu w'ipuwe serikali Muske Silvanus Osoro nigo bagendere ko mochia balia bale mamincha ne serikali asikiribu na tibubwati agenda yo gukonya bakenya nakolengana na barabo ekirenga kyabe kenene no kubagana. Wamekawia sana kuongea, wamekuwa lezi kidogo. Zunguka bwana ndio mtupatia tupate kitubia ya kuwalimalima, sasa wamenyamaza na sisi tunaendelea kuzunguka mpaka tumechoka. Ama namna gani? We have a very lazy opposition and that's why we are telling them zunguka, kwa sababu Kenya hii lazima siasa iendelee kusonga mbele. Ukwano mugasorero chinga kichige karo nabamenyi bakinya imeye bunge ya bumachoge borabo nesemo ya bubasi ichichonsi chigo toka se county ya Kisii nikubigo babulire bamenyi kubwatese serikali nabuna chinga kichia siasa tichiraika egendo kia muhimu egenda abantu bawota kokwenyora na kerokyo inki wakonyire wasekwaretera abantu bao siasa at the end of the day ngoelele ene siasa ngarere 2027 ngarere inje siasa naranye korege 2017 na bwatseti president yarenge kero enga kieyu togaeta free lakini deputy president enga ke William Ruto akangega asiobisi aye 2022 naende togaeta makori na inu abantu bamintonye moinyorete in fact yenga kinere twatwere twemburari Kenya nyamonyorete omongwano yetwatare nere sabari entambe nera karanga tigange getarieke kyobosene tobochore abanyina omonto tayogo korrega asiokira omonto gokoyega enterega kyoboteba masikani ne serikali yakoretaki ero bono onye totacha toigwana ne action togambe ni minister hosteli chiaga juskuruma monjuwete gaki chi computer chibe ko skuruma etiveti yaga chuga bo machoge igo kababa ntaba tulifu serikali yakoreki megenderero mwenye baraka zote bone saulindo mu wakili naende maiteke gusi ebu kuyaba gusi igego teba iga nchera terikotebi mogendi ikineka gusi nchera terikotebi mogendi mbara abono mugwerete korandirie bukweyi y'abayahudi nganya sawo koruo bugambi naende bukweyi y'abagusi egoteba nganchera terikotebi mogendi aba machoge na barabu gakitika baroro borabu ege suntanyi wetekere ko chichikona chiri iki mako menyerege suntaime estimanere gaiga asense mwende niko barolekana gukwanira obuya bo barayi barabisi kurase bipindi bibere kubachinga kichinyororo cyo kugendereria magenderero n'iki project kiri tayari bachakirie kurubaterega seni kya Gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Chinse mochi boteneri bwa serikali meye sub county ya Kenyanya nigo chirachigo chaka gwetena samatuko makare bosyo ayanko bwatekane chinkwana cyo boteneri bwa sub county yo bunago tomanyo muri Kito Gilbert Kobe
Kenyenya bune sub-county nigo ebwate chinsagia 30 cyokorwa obugambi obwo as location chire Kianda ne sub-location chire 21 nonya chire gazetted ntira abachi kwaegwa wetenenera kore bene William K. Bet no moteneneri gwe sub-county ya Kenyenya. We have 30 administrative units that have been gazetted here but not operational like this sub-county. These are basically locations and sub-locations. We have 9 locations that are gazetted but not operationalized, and 21 sub-locations that are gazetted but not operationalized. Nigo atebire buna obotenelwa provincial administration kura Nairobi mbwa babo gusaba marieta ye kinsagi echo elio gocha kuba obosi bari bwetenera na kwegambira bene. So last month we received communication from the ministry headquarters that we give the names of those locations and sub-locations that had not been operationalized, and we did that. So we are waiting now to hear from them what action they are going. Or just I think the directive now to have them operationalized. Mokonyi bwo county commission oyo nigo arure gokurerwa gokiase enaro ya nyako bageko bao yogokia kuba abana bake barinsi emyaka 15 egasi yogokora. Nadhani hapa serikali imekataa maneno ya child ama mtoto kufanya kazi ambaye hailingani na umri wake, na hapa kaunti yetu Kisii ndio mojawapo ya ile makaunti imeonekana iko na kutumia watoto kufanya kazi ambayo haifai. Uliitwa kwa training ya kumaliza kazi ya watoto, munde kamati ya kuangalia maneno ya child labor katika eneo letu la sub-county. So sisi tumeunda hiyo kamati kurengana nere gitambo kirunge cye koimukigwa gocha asonde wensie ocha kwenyora kulika umwana omoke urinse emyaka 15 egasiende yonsi yo kwenyorera chibese. Kwanza ya majani chai ya kahawa, pia tumeambiwa hapa sekta ya avocado, sekta ya miwa ambayo inafanyika katika our neighboring county ya sukari. Pia tumeambiwa kwa hii sekta ya matofali watoto pia wanafanya kazi hapo. Pia sekta ya ndizi hapa, kwa sababu ndizi ni mingi area hii, tunaambiwa watoto pia wanatumika kufanya kazi hapo. Hapa kweli katika masoko zetu watoto pia wanatumika. Sasa tunaambiwa pengine kuchota maji ama kutafuta kuni, ama hata wengine pia wanakuja kuuza vitu kwa soko. Hiyo ndio tumepata habari. Na pia tumeambiwa kuwa kuna mabasi fulani ambayo wameajiri watoto ambao hawajafikisha umri. Hiyo ndio sheria imekataa, na tumesema sasa tumetoa wito kwa wale wanahusika kufanya hiyo kazi wasimamishe na wakome haraka. Abana bake barinsi emyaka 15 nigo barorekanire bagokora kigasi ao na muno ase obotori bw'echae obosombi bwa mache obosombi nabo igobonia bwa matoke ne avocado nabo igobonia bwa marwa ase kinyomba chokonia amarwa egati yechi gasi chinde chinyigi cyane ko bachikorekana ngori bateregatembe kurwa asensemo ya Kenya bumachogera bwa county ya Kisii Maritanenche Gilbert Kobi. Mono Gilbert Kobi kurwa senseme ya Kenyenya na nigo tokwenda karutori bada se county ya Kisii kubatika no comment kana kwebinyuwa byogotinde nabo igokora mana ase kurwana chisegi ase chichiro imeyomo chiokembo imeyanyari bari chachi itkori yari nigo boteneni bwe county ya Kisii bakubwaterana nabagambi nabo igabanya nyimbo ne committee chiro nigo bakore baraza imeye chireyo abwase aboncherere be chireyo asobwamo baro kubori chiasa serikali ya county ya Kisii nabo serikali nene nyare kwimukya egetambukerege tindigo chiasa bonchereri abo na sabarai bonsi abo bakerana ase ebaraze yo abantu barama toke umwarenge muyabo
Hawa wateteo sina wageni igo wabegete para wameweka ndizi mpaka kwa tama kiparapara. Mwezi uliopita mwezi wa pili nilikuja nikaongea na nyinyi kazi chuma kile barimo tetero sina matoka mbasemwa arimo irano barimo mwaka chisturi nechirese namarabuwa wanina kende yonsi ela asibone lingo kora ni kuongea na jimini na komanda utaniona huko lazima utarudi mwara wa tari yaba na siongo na ile no monyo ino yomo ya nyore none to bata bakon asentuma ikori itoresi bagochi asenge to ka umano wasi wewe moyo kama ka ngoro manye ti bari bari nya sa ko ro wa kwaye umwana no si wewe ikakole ndo ule bie siro ko kora manga muna ya mo se te siro nya la ko be elbe igenya ndo kali mo akora tikenge ndo kinya mateme ka umano wasi wewe yana kama tengene ya mate yao elindo mayambora le kanu umano wa bia yo rate kama ndiye ndiko wasa nkiona pale jamani. Lakini nataka tu niwaambie mpaka wa leo saa hii. Huwa mnasema kuna mtu ana pombe inauzwa hapa. Lakini hakuna hata mtu mmoja. Uje tu jitokeze. Wakati tunapita hapa alafu niambie unaona kile kibanda, unaona huko yule mama anauza. Ama yule mama na huyo wako na yeye wameweka pombe wapi? Hapo chini. Mungu kwa mmetusaidia. Ama ene chiro yetu ya Kiumbu yabeire chire mbe nande yamanyekanete ko be chiro ya Kiumbu asa abantu bare bose lakini yabeire chire kwa bo basengenzo ya mangana mabe ayawo kwa matisa mabe indo mama ne garote kisi university chire gari ekera chire indete ko mobekere musukari agende abaiseke becha kado amaena yeso na togo kutokwa sekene basalirie chiro bagakwana mangana mabe aseka soma yarenge na abana baya bamurana baiseke garine tobachibotema komoko bakani lakini bado bagasitura go singire gari bakasediriso montaigete akora mangana mabe. Riborio lirituko ase orobotiro kurwasi chiri ya Kiumbu ne are gotwira asiri borio lirituko rego boringana ki abantu baria bagokora usaba gutumeka bari bakorama na bagotumeka marieta atabuga tinsoni ase chichiro ne bitaseni bichigali batangwete bakore mirimo no bonchoreria ase chinsemecho kubolenga abantu baria bakorama marieta atabuga tinsoni ase chichiro ne bitaseni bichigali batangwe tibakora emirimo no bonchoreria ase chinsemo echo bono goturikira ase 0726447367 yani notisa naibere bere isano nemo inye sano naibere isato isano nemo isano naibere gosebo igo goturikira goturikira ase Gatemba TV YouTube nabo Gatemba TV Facebook ochakanire tari yao asore nekerengereri kiao nkereki na kigia kogera turacha kubwat kurwabo tumanyenga ekerengereri kiao nkereki eyege kubwatika nabantu ochiko yanda gosengo etore chiro iga gosengo yandore ngono bwate role ni nyaruka yao mukate ro chimnanga nige nyaruka yanenen ngochiko yata gochiare bantu be chiro bacha gochiko bakani bakora mama lieta manena abaria gosine chiro ke umune misio koro sininki maraba koramire kore na abana kore na nyokobyara kore na isobyara kore na bamura bamino bantu bunabaika ase kerengel kyao nkireki batene bejichiro barosie machiko na serikali yetu ya Kenya rosie muntu buno ikara korama egara tasariria sector yo bonchereria nobo sombi amarieta kerengel kyao ase 0726447367 nere namba yeito ye studio nere yokoba ause SMS
tari abuoka no na abantu ba boda kwa ndore gusaba ndi abe kipigipigi karo kigweta ko ciaria no mate buna bagukwa ai no manyete ndogonya kubwati kurwabo bantu buna abakara bakoba in fact boda nero asinche reformed mono engencho bagocherero nabokonyora nga kwa bwatirwe bakore pigipigi bairire and then banya kubeka karangari kya unkeriki tutumire go terasa 0726447367 nero number 8 yes studio tochigokora ekionga chinsaibere ngo nyora tore obokoreri ebwa a technical training center ya Gitwebe ndochenga bali mbikirega gotukwanira bale and then tutakuwa tunasema zaidi kurwa ase ensemo eyo abarundia chipigipigi nigo basemigo kubwatia machiko apara iliyo gotanga emibasukano ya para kera chingaki kwana chingaki chigikarekyo kyabareta amo abanyakerogo besakta ya bodaboda kurwa sorobebe ruwe county ya Kisii ne county nyamira chinsemo chekeroka nigo basemigwa obuya bwokoba imeye sako asege kareke igani gabanyakeroga baiga bagendere koba bakweneke bunamba chikunyara kwa bakoroisie sake jwera nyara koba gekoba konya kwegendereria ase sekte yega ya bodaboda na esake tuko chikuigora niko tuko saba bodaboda bonzi mwa bongo soime inde tobe tuko yende kuna bodaboda toba tuko kwanira bodaboda bagoza mono mbasometi lakini ale mbanya gutwa ritaya igonto chikora osiritaya rabengi yakurwa se bodaboda wetere sake kero munde kera ikire myaka yayo kuritaya ogenda onyora kende kurwe sake ochikonyera riria timugeteka ukwana sekereke igaho munyakerogo yigo bateneta sereta Obadia Merieri nigagendere ko bagakurira na chunyara ko bagakweneke buna ojumbe bune yegane chunyara ko bagwikira abantu bonsi elionyara ko bakwibwatania amo ne sako eyera chunyara ko bagakoroishi wachinga kiarere oya bwesake yiga kera kwa register sako nobe ko konyora faida kero mwaka elira sibe chichago bigeta se sako nobe ko konyora bune faida ya 10% ase chibe chichago kwa bere ko kubeka obone sake ne chigo konya bodaboda sana kero mwaka ndobe to konyora profit ngaigo tujigo twara abantu bagwot tie sake bakumana kichibese chigo sona ne kichibese chigo soka ne statement ndobe to korokia kere member ebege ko statement una yabigete chibese na nduna chiaru to babanu tujigo twaro bwase oko ase chibese chiko ko ase sako abwatani bande boiga obekirnasa yagani kwa bagende ko bagoteba obuya bwoko bamo buna abana bodaboda nabwo bura bakonya gukora emechande menge eyegendete ko bagegwetana na sekte yega ya bodaboda insurance ne cheime ekere kwa na chali ogokonyeka ntonyo wale no ne loan soft loans netuko asamangana yoko deposit kibese chiao chishare twatebirenga no chikonyora mangana ye faida ndegaki ebesa turabeke nenke elimura 18 abanyene oso ekero omuntu tubase gutigara isiko igera be kafingia asobugima bwako ochamo so ekeombeke igo gukonyora faida enene kugwekerura egweka na ebese yokonyorenke njira teyera gokonya onye togoso isake yina na kurasa bisi ya oborai na nene ye county ya Kisii nigo omokonyi bo MC kurase wadiga ya ichuni asilita Vincent Makori anyadre ko bagakulira ngamba chikinyara ko bakubwatrana amo ne sekte ya bodaboda elio kwene kibuna magima yabana bodaboda na chikinyara ko bagakiniwa asagende ko bakobabuli abana bodaboda abega kwene kibuna nkubwate barama chiko yebara elio gutanga imibasakano yebara ya chachi ejo yagendere ko bagekokora magima yabana bodaboda abange kurwase orugongo rwa Gusii igogo na office ne chikonyara koba geko work hand in hand ose kubuko kolega sikoboko sokoboko asinge nchogo konya abantu ase binyiro bito bako igo na abantu baito ba bodaboda se na Gusii ngimase chingakechi ngo basabanga munyare ko bamugo twara amachiko nare bono una serikali gochwetia igoro yesa ko base sako gotwara license gotwara kerikiga neria se pigipigi yao nyara ko babuko uwe yangoya mure mogandi sibara mwagandi sipigipigi chito bya namaskani mwaira chikastomer chito chaino buya egere nariyo maskani gotoka nana muranya ko mugo sikwa egera buna ayo mindata babo gari batanga bodaboda basometi bodaboda n'abantu abange kare to kuligere abantu basomete abantu babwate amarama ya nelinga nintwe abatorense tutariko barana abantu barabaya ingo ripoti rigetaseni kyo wanjete kya getembe kurwasti nseme chiga chyo mu cyokeroka
uyu gutoka asubu gatagati bwe kaunti ya Kisii amone kaunti ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara. Musaya makore kinyoro kyabo barachimeye wodi ya manyarime bunge ya Kitutu Chache North nigo aboliri abokonyi koira na kugendera masomo ya University ya Kisii. Imaga yokobera isko ase egeka kimya kenne kubwatikana no kuborogwe school fees. Nigo amenyete asenseme abotori imyadaraja mbili asa kora egasi kuimuki mezigo echiro ili kwenyorera omugati okiralitiko na dipo na asanya. Agotumanya. Especially my MCA, Peter Tachi, and my MP, Mr. Jafet Nyakundi, I urge you that you come to my rescue. Guchaka asomunwa w'Kenyamuriro. Omworoki w'abwe University ya Kisii omwaka omutang'ani asirita James Obebo. Nigo esaba y'ogwikirana kw'endoto yaye koba omworokia w'egesongo y'egetomo elyo. James Obebo Mutachu, Kirima Alimanga Isecha, Waracho, Wodi ya Munyerero, Marani Sub-County. Nigo nakorete class 8 2016, kanyara 396 marks. At 2019 ngakora form 4, kanyara AC plus ya 52 points. Terango yogo soma, natemete go sen Kisii University, take English literature, ngateme semester yemo, lende bigasinya. Nonyina bo asobugima bwokorerwa no mwibulyo yomo. Mbwata mwibulyo yomo. Mbwata mama yokoro kwa irini kwamboka. Natare koro kuporte ngari miroga nigatata kwete ni ya 2006. Anko yana kamo gotosomi nande gotoira muna bana bae. Natasomete asige kegetambe kurembe ene bwache kamwerra. Maega ya UN igana chitekina kyogo cha somo chobosongo elyo kwerigeria ekebarua. Etauni gani go bongwa nkongarata nkaro timbwatia na adoption nokoranya no musigo mbogori musigo nya 20 bob lakini kaikira ngatware stress ya nyingi swase madawa kulevya ebilenyo rekonyora relieve stress ya aso komenteka kwimechando gasiengo kora yokubugori mesigo tebuga tumapata ndonse mapato nendagara nkonyora yokori Ense munayo nigagenderete kumia chingaki akomirana n'abagesangyo baye abubono baunchuririye magimabo. Ande mono karankorigera abatwasomete nabarabu amarika ko ngiterwosyo naba no kugani 90 ka ninyare go gosoma 90 nkora masomane kare asorogendo nigakomirana n'omusamaria bw'omoyo bugwancha. Samaria tanjano mo Apostle Charles mosomi saboke jeno morandi ande sumuchuki sigaiga ole bipanda Maria ukuna kunywa chinya sore chiae utambe kada zo wete kanisa twale kumumira twae tarakini ende one time my wife akaba interest ukwana nere kama boli na yomenya takata na amete bipanda mabu kamuchikanka wete achinchu kumwaye agateba nata ketego chinchu kumwaye tukamusabira kuwerie ngakina boto chenga ireto jira ko moji mo ga no mwana mungaini ndo ga no mwana osometa ga ikako nyoro kolire pakke semester ntangani kulengana no gokonga kwobogima ni gobona ruro kuboria bagakie ga bana idu ya Kisii County amo no muchume chabe nya kundi korana ko kolore ga singia amo no mu MCA omwana oye muna kwanira igano no mugibende amonto ndo bwenzi gwe to moyo bwo gosomya omwana oyo ndinde cyo konye familia ane kinda nyore ri bageri okoba bona gana araro bomo bwa kongire the only option na masomo na gukora a degree ane ndinde cyo konya obomo bwana ne familia ane ande bona mamo iri abana muna abana butu bwatabara ibande ba mutwe urujo mwana omenya mitani Maria alitara jambiri ase kurubu nere iri ko bali ko myokuna basigari butambe no are go yomogo asare kunyenya sore kumamba kama no go gendo buguri musigoye so duto karora mabera ayo tumwirire kanisa kuripotiri kitaseni kia obwanchete kia gatembe kuroiga ase kenyoro kia botori gigutuka ime ya daraja mbili kaunti ya Kisii letena na nkoro kwa Dipon Asanya.
tonda engambi yakobecho karaburunge ko wakobecho karirinka bamenyi bekenyoro kia bitundu gusime wodi ya kemera ime bunge ya Kitutu Masaba nigo besokirie na kogokera amroberio mugochia kugarigwa koboraro oibuo bore ensemo eyo goika ebirengo by'ekigali kibwenda tagoeta arro kwana chinga kichibaraza yarenge amo no mokonyi umugambi we sublocation ya Motembe Sereta Robert Mekenye baraze yo nigo yekerano amonomo MCA yule omoske James Matinga uyoro mokonyi bomonogeri ase a county bwe bunge ye county Nyamira ense mate abno bosombi nigo bara chikoba obuya anenego keania obwale which kilometer korwa omogonchoro kucha nyegechenche barasa yo konye ere kilometer inye ono nigo bara robo bara chikoga ya keania anachipigipigi na choka chikotumeka ase ensemeyo yo mugambi eyo rero yabareta mo abanyakinyoro kurwase kinyoro kya bitundugusu ime yesa application ya Metembe eryo gukwanira oboraro obwo bore ensemeyo nigo abanyakinyoro abayiga banchira nabona oboraro obwo ase bono bore obonyerere ase pigipigi yoka nero iraite aroro amo nabantu kuna bugareiwe wika ebirengo byegari iraite aroro kwambuka no nyankurwase ekengumbu eke mugochase kende ase obuhororo igo narorire buya sana sengejo moisimi goitachire gotoroserie darate yite yetoranyare kabatogoeta ase ngenje bona kara tubwate nono morwaire korweke ngumbu ke mutambi gochi aenda nyagitari nige kabo mochanda sengene pigipigi yo kegoeta otemire baka yaigere bona chakorosu ngakieri na atemete bakabwatera na abande mabati akabeko lakini mabati atacha kutumwa matuka mangi ese ngakieri kabeko ko permanent neto konyo mna bono nje disability tindi korora yondo jengera abera isi none karongo tambuka kuruse itungumbu abuje kanisa ya Motembe yera mbere gashire raisi ase barasa ejeiga nigo mokonyi bwo mugambi bweza application ya Metembe Robert Mekenye atebire ekero buraro boiga bwaro isiwe nigo barache kubabera aororo boigo nonyene chingaki bakubeka oburendi anene chinsemo ekyo egera usalama yaba nanchi baitu none garote tukorwa mugonchoro kogenda Motembe kwa nyagechenche ene ira benchire nyingi yo wetera tukende ya kabere nchirera tukonye mono omuntu kurua mugonchoro kogenda Motembe ga wete kilometer nginye echinchira butuke asa tambe chira bange enusu kilometer kuru mugonchoro kogenda Motembe kubatekana na yaiga nigo mo MCA bwe wodi eyo ya Kemera James Matinga nigo aberiga gusuguma oboraro obwo oroisiwe asige kabono ingana etanya konyarekana koreta amatunda goikarero nigo amasiabo asasogete ingana omoske Matinga ateba gwetera oboraro boiga nigo emerobere yo bosombi erachie kworoba mono anene asa yaiga 2013 2017 kana ngo mo MCA nyanye boretie tukanyebeka ase program lakini rende nyanyarekana korueri paka bono tiranyarekana ontaite gwakira ng'a mbuya mona ase eng'encho ye serikali ye county government ekero nachiete koborie taracheye ngayebokia ase nyanyetigerete mbancheranete baganja bakanyebeka ase program igo buna twachire garera mwarire omoengineer mwarire omocontractor mbayebekerete chibesa chiri chigocha koyekora ase eng'encho omoengineer nero obwate EPQ igo ng'a ekero tarache gochaka nkoerere nandi buna mwatebiwe egochikoba to standard chigari chikobogerera na ibere egento gioka ndaite kobasaba abanto baminto na inu mobwaterane n'abanto aba bacha kwagacha egere murende ebinto kobwamo n'abanto mbara bakora bono bagocha gochaga batagete koiba bagosaba chisimiti igo nigo mokorenda because buno korusha egento ekemo etarache ikwayera otiri yabeire week ande bwango bwangeche ebutoke ubwagachi bw'oburaro oboiga nigo bono bukageire gocha koira ati yemetienyi etatu goika emetienyi etano nomo abwase boigo amabaga yemeremo ase abanyakinyora baiga arache gotoka asegeka ekyo reka tuja korosie box calvert ye abana inchi ekenda aburi no mubwaterane buya ne contract oyo kiagere kere gocha uchake gasi nacha lete materials cha yega ntosangia abantu bagocha komuburukani ande nachali ka abantu especially abantu boko nige gagocha kobarusi igo bono tari bara yoga tochi gokora ntochi toro create ntokoro kangi job opportunities ase youths baito
ebirengererio nigo byabere bikosangirirwa kurwasa abamenyi abaika ba bitundugusu imeye za brocation ya Motembe buna nerebuya etaracha eyeiga eryogocha kugareigwa buna enchira eyemo nonyane ikigari kiranya ko bachigotumeka asaya iga eryo kwambukia abantu kurwase kingumbweke gochase kungumbukeria Kingo ripota Gatembe korwaiga bitundugusu imeye za brocation ya Motembe ebunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira Nchefa Tigad Gisemba Yamano Fatgad Mega yomunyakirogo bwa sekta ya bodaboda Kurwase County ya Nyamira banado rindo Kurigwa bene buna nigo nabwete chikura aseke gambero litko liarero nigo ara umurubirio ukubachora abarayibe sector eyo ya bodaboda Kurwase sub county ya Nyamira North barachiko mukonya asimirimo yaye yuburaye nigo rindo arariri osena alire eira guche gotinya sector yo yuburundi bwechipi bose bodaboda Kurwase county Nyamira nakoba ingia Kigima Marieta Bernard Olindo, chairman wa county ya Nyamira, Njole. Nile no moga seli kuliale ra singejo. Unanda igonde Nyamira North. Nyamira North konye tebu ati committee refu. Aseli tukuliale ero, ntuaje twakora committee yaba. Yons pi chairman mo secretary mo treasurer. Eya de nene na Victor Astora na ncho chairman wa county ya Nyamira na dibitizanga ba jolire committee rengima eyo ekurava ni Nyamira North. So enaro jako waji abarai bonsi pi bali banyamira noti bali mwasa bali bakamutatuka igo mwensi pi no mure naende twanjire tuwadira naso bwamo kuna Nyamira noti igo gendana jako wadi baisia abantu banyamira noti next week kagetenga enje twate bantu twara so bwamo mbai gole account yabo ya Nyamira noti ya association yabo kuna Nyamira noti igo nabana jako sabanga igango tuwadira na bantu bali bakona kubuga chinse mo chionsi nga ulindo taimurai nkagere tenga uburai nyasa okorwa garwete kale ayo wachaurulini asama kita nguru kwetu ni kakai echema nyekerenyo wote nje one ndiri ngambu ya mono ase ekerenyo ase Nyamira North twabire gente kamo na ende buno motema ni to we count ni story ndo pena biorindo utobekiramo ase kerenyo wote ase ke Nyamira North go tubwate sub county sana Kwana tuwachoranire iga unenje chema nyekerenyo wote yongo sabanga tobege ntekamo tubwatirane ese tindisuke busi Oru David kwa mensa chema niyege tonto kuruma wa ward Ente ngote yabanga mbiyamona ase omurindo gotobe kamo elindo begonya mire ya itebe biya sisiasa chinyinge chiera ekitoko na koyukuru chikando chiaponoko echi pop Dominic abwate atige en account ya ito enyara ko bagekoro mbiyamona magane kina kerintu akorete kamane kina keribona tuomerana ere kerenyo tuomerana twakora magana kerenyo moto twachora tutakoregas anta abantu be pota bagwati amachiko na tota bagwati amachiko takoma ko bagana abantu ba Nyamira county intubuna na boda usaba chairman ba Nyamira North nduranga tuwe bangete na ande tworo masakani ko chorro takona ko jodi kuno won ko bisatwe ti ko jukuno evita isaini ko abakala ne biro sana bira ande ne bindo ko abaje gol iko na nchikuno machaman ko wadi ama wawo kuna te na machaman ko mo wod banga kabenga ngali muntu basta se ko duro ekero na stibeta saidi na wade na murgi umuntu oraba tene Nyamira North nje ndabe ni advance Itugola Jumatatu tarehe 22 Motinyo Kianda 2025 engineer advisor ya bodaboda ya Nyamira North Ni maseno na Romo chairman ni gwesa county yetu amangana ande na nini mora tiga magana mangi tiga to kole gasi eto ramo Morai kiama gia ODM Moskeraila Amolo Odinga ni golit koliarero a tugutere ada chinkwana buna kiama gia ODM yogera chikumusira Morai bwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto asobochori obonane mwaka wechirubere na 2025 Moskeraila ni go kwana chinga kiara karo kyabajumbe be kiama kia ODM kemanyekana parliamentary group meeting act out of conviction. If you put the people at the heart of your maneuvers, if you ensure that our actions are in line with our ideals as a party and our aspirations as a country,
the lack of history will be on our side. And I've said, as has been said by Dr. Oscar Otele there, I told you, stand for what is right for the party. And look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. Sasa nechingia raia na wakorekane miaka wanaikire 28 mwaziri w'ekigancha gia serikali John Mbadi nigatebire buna ase ntunda entang'ani kuri omwaka obw'ekiri 2013 nigo bainanire chibesa chionsi ochiase chiserikali chichi county nabo igo ekigancha gia chiserikali ukwana korwa ase county ya Machakos chingaki chigikaro gikiama gia ODM Mbadi nigatebire buna okabwatesia nokogendera gwekigancha gia CDF nigo korabokia. Remember, this is the first time, you not allow me to say this. Because, you see, my concern is that if you send your experts to government and something positive comes out, you should be the first one to say it. Isn't it? If for the first time since 2013, we have transferred all the money to the counties, all the shareable revenue, it's something. It's positive. It is supporting devolution. That is what we have been fighting for. NGCDF, we transferred all the money, including arrears, to the constituencies. And Baba, I have provided for 58.8 billion to the NGCDF for this year again. And we will start releasing the money from October. Every month, we will be doing 7 billion. I can see you are telling me not to tell Baba that. Baba, I just want to tell you that personally, I still support NGCDF. I know you have a different position on that, but as your expert, I must report that I support that NGCDF. Thank you very much. Ekero twikirigabo eliboli na kuboliti nelindeta somachi SMS chiana ekando chibiru na bigast kuminyoka na kuminyoka kwe birebiga ego totebinga mbuya bya toko ya saka bya toko ya trema se mukuru asinze tobuli boliga abantu bali bakora amamali tatabwa tinsoni asichiciro nebitaseni byekigali batangwe bakora obonchereria nemeremo yabo asichinsemo echo atatu atebanga nabako bana barundi chiboda board nabako bali bakoni abakari nakwe mosbati uri ate abakoni Messi chichiro gatigati ko chikwete stage gatiko bwato muzigo muri nabayiri bawe chia batumeka amangana amarito atabwati insoni uri nabana bao uri nanyokore na iso uri nanyoko byaro na iso byara uri nabana bao yakobera wasinyu nkajinko Rusia ntubo motwe egara abantu bunabayepi ine kubwatiole lichiko lirosigwe egara abantu bunabayiga babwatwe wanu bayimukaliwe lichiko eliakabere abantu abayiga batangwe pi mbabera ase stage chito system chito chiba chisteni chia amaskani ase chichiro chito chiba ne chichiro chia maskani karangali kia onkereki 0 7 2 6 4 4 7 3 6 7 kina kia karangala kia toto toto likere kurwabu o chakaneri taliao asole ne karangala kiao
Agasi kageteri getambe tat kubara tabokoreri bwa Gitwebe Technical Training Institute. Asige kageteri getambe mnango kwa SMS ichiga mbasoe. Morris Orechi oteba Morris Daudi Gorian gaki twanalire amatusi. Atuti maticha korwa Muslim korwa kegati abantabu baseriwe na gukumerwa bororo mbatoka angene chinsemecho. Francisca korwa Getere nigongo tebaiga baseriwe korwa asechiro. Hello mkate Joel Otiambo korwa liakabos wakomesho kabisa kwa toka kwa masoko yetu. Ni Twizi wa Nyoera. Nyamache iyo ni bad manners barusuwa ropi mbatoka no enange gabo. And then kero tokobe kurwa baseriwe na gwakwe fine. Veterinary nyagaka kurwa chinsamo chia kirwa. And then abantu buna bubatugutwe tigira maskani kurwa Fortunas enkire. Good. And then Gideon kurwa igare tigabaseri wepi aonchiriri na inde amachiko ye discipline abekwe asechichiro cheito. Vero Ocharo mkate abakungumbare chiro ya Kenya nyabakoni chinyanya gaki bakora amabube amangana mabe pakugusinywa asokurigereria gocha mkate ikuneke na kerokyo tariki umbuyuka Gatembe TV Gatembe na mbeyemo achiel kende ira baonte inga kuruga na ekoanda kubeka valini moja kutoka mukama nasema hivyo nonyana abana beskuru nkoye go barige susuro bagenda nka ekero bakwere skuru kwanyora begambi pia hao waende nyumbani. Jackson Samoka Kuroirondi otaba mkate ka kiburami ningo boichoire chingongo chiagusi astinsemo chinyinge unabone mitandao wetera chichiro chionsi bantu ba boda Council of Elders tiga babasemi ekegorie kiga kosense yarenge kabakurga Moses Nyamwange kurwa Nyanskanjo Nansiongo basemigwe. And then Helen kurwa Nyamasi Keumbu. Hata wanawake wanaume wale wamewacha bibi zao wasimamishe hiyo kazi. Manyenye tiga batangwe Elo Gatembe FM Moikorowa kurwa Nyatiringa batige te kurga yansome chigango korande. And then Oyata Davin kurwa Moromba watolewe kabisa. Kati mimi ni Jared kutoka Gogi na nyakora chiro kolende baselikwe kurwa Girango mzee omurumungina Masere Kiongo bateneniwe babekeri chikononya asibagwe taro mbaeta kurwa amanate tkoyandra kini mda wangu honi rusu in a short while kumer natole toska togendale gekogera obokoreri bwa Gitwebe Technical umwano nabo ente kogenda ekos mnabona igoro chabantu bakanda CBC ochi CBE nabo igo chiga sinchire obwente ko kano enkeruri gabo ondetayo oweteiro masomo ondetayo utanyar korengereria upya koro kwa mkate no kasebe manyira koro ko Wilson Makori igo osakibaito mnabonse batu bwatisibya mbemo na singenchia ansi toska gekogera in a short while. I'll be right back. Awia sana kuongea. Wamekuwa lezi kidogo. Zunguka bwana ndio mtupatia tupate kitu pia ya kuwalimalima. You know. Sasa wamenyamaza na sisi tunaendelea kuzunguka mpaka tumechoka. Ama namna gani? We have a very lazy opposition and that's why we are telling them zunguka kwa sababu Kenya hii lazima siasa iendelee kusonga mbele. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu byabikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentrani bwa amavuta yani oil na bwigo
chiria chia mache inyoranga chirangie chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixa iyo gwochoganya chirangi wikamunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete ni gwokwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'omusongo eyueranga n'eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamage bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na korege nande nsemo ya kabire muna nakurireira kukoretera ande abakoreri na obokoreri bwagitwebe technical training institute eyuere aseto wocho watebia se kagetere getambe muna kwabere okuyarasa matangazo ito ase TV ito ya getembe aigase studio tigakomanye na kiakorokwa nande inkiakora asigitwebe asamalieta ni gonkoro ku Polycarp o social inde nyairo seto no ira rubukeira
ekenyoro kiorwaki. Oh yes. Nonde nkorokereria abana mang'ana ya estima, electrical department. Oh yes. Amang'ana practical, nonde gari nkoboroki mbasamba chinyomba chiabanyene. Barasambe ya ino. Na barankorere noni nchasambe. Igo gweka toborokereri buya, erinde babe chibundi abantu bategemete. Gitwebe technical nere? Gitwebe technical ne skuru. Ne skuru yobo bundi. Asa omonto we Kenyamorero togotebe ng'a is a training institute. Asa abana bagocha bari bataete kwegera bina bona mang'ana CBC acha. Abana bagochakera nsari omonto ochakire estima. Kwanya korigereria enchera omonto akobeka amasasi kwamanya ng'a omwana oyo oyo arache kobe bundi estima. Bona ekero achire Gitwebe ari twamorokereria ekiabwenete gokora. Nende tari stima yoka. Igo ekorokereria ebinto ebinge bino obosoni nabo gocha mang'ana a social work nabo gocha mang'ana yo komina chituki addressing bakonyeruka bono gosanga ebinto byonsi pino abire Gitwebe paka aba bagokora chisaiba gosanga enamba enene kuru Nyamira gari no barwete Gitwebe. Okay. Ho ICT nero. ICT nero. Kuru enseme ya Gitwebe. Kuru enseme ya Gitwebe. Gitwebe ngayir. Gitwebe gotoka Magwagwa ward. Ekero konda Gitwebe okorugose chinsemo chia Kisi. Nabo gocha baka oli negari gocha Ikonge. Oikire Ikonge. Abana boda boda bonsi pibi na wate abane institute nkonda ya Gitwebe ibamanyete. Yes. Nende mbali gocha rukira igoli. 150 chioka bagoikirie skuru. Nende para yende nabo gwete para ya Misambi mate. Oikasa kuru kuchabera. Nende kuru chabera bake sukuru. Alibona toro chinto burukaine abantu bali baminto ba mate. Still nabo go bage ni emia kose 150 nende goikire sukuru. Igo no ere gabwa ekenyoro gekoro ku Gitwebe na kekenyoro bado kyoro. Gitwebe bono no eskuru eyuere. So Gitwebe ekiora takero muntu aire buna oyo mubwa bali kikaragere otebye abantu bali baitwa guturiye kurwariga bali enkanga leto mwana wo Gitwebe. Number 1 Gitwebe ne skuru engia. Na atale chiskuru kadhaa tingo chiteba marieta. Lakini tigankwana elinde bono matugukwana ali asore nende tali asokonya togi. Lakini nelinga Gitwebe number 1 ntobwata abalimu bari qualified. Oh yes. Korwe myaka ya magega itwabwata abalimu barikire n'abayiboli kose sukuru enyene. Bona kero yarorekana Gitwebe egendete koreta amatoke aramaya ekagera aba serikali nero egatororera amabira egatwa abalimu abange. In fact Gitwebe banga muchandegete mwetumire mono gatubakonye bono matekero gwetumire gwiko omonto arore nona kero tetu omonto agokonye gwika bwetume bono gari tukabera tuka abalimu bagacha abange sana. Yes. Abalimu barigetwa at once bagacha Gitwebe abalimu around 35. Bono tubwate enough teachers qualified babwata marube bali Gitwebe gari bagosomia abana. Yes. Chikosi chonsi. Nende tali chikosi chuma tinda chikwana chonsi. Ngoni mande ngocha toro. Nende njiro chiri additional eskuru ya Gitwebe yoke bwate nyanse ngima ekosi yeta iyo. Gitwebe yoke nyebwate. So it's the only one. It's the only one in Nyanza region. Igotalinga Nyamira gose Kisi. Nyanza region yengima. As county Jones. County Jones pingi Gitwebe yoke nyebwate ekosi iyo. I think I love that. Ikobono Gitwebe ngaetenga is a place nende keroto national thing. Ne national thing ne lingi totara egweli etali obo national. Yo national. Lakini rende yebangire. Nje bangete. Ntogenda tokobeke mekakati. Ntogenda tokobekere ensuo mosi. Kosene neliere awo. Oh yes. Igobona mangana mbujare. Oh yes. Nabo turikera gwetera ase nambe yera ase TV 0726447367 nere nambe ito liswali otagete kubolia usibulire lionsi bwatigoro ya Gitwebe Technical Training Institute Services nabo igo buna bono bako in omotinyo yega normanda ta inteknere inteknere to gachimne yega koskip no mone koskip ne yinyo wetna bwiko waso masiri jeni anyanzi
I think we should be going there kero muntu na kiugo wewe na boko bori gwetera aso mtandao oito YouTube na wewe go Facebook etembe TV aboko bwatego obori swar kurugari aba ari mbondo chumna parigere principal ndo chumna basika kuruanse mali ngo chumna basika unako ga now to chikosi yango chikoena no gitwebe. Okay, ase chikosi otebe kosi yega ekorwa mass communication umuntu weta gutware C+ in English, C+ in Kiswahili bon chikosi chikoena no ase gitwebe. Okay, ase chikosi chikoena no ase gitwebe omaete no ne bukwe goteba iga. Yes. Anchoyo mino mina bwe yanje tali boigo. Yes. Emine tiga anye tuwe yanjeti to konyara gwancho yo mino wanesa ulinge yanjete ngochakirelie department ya linde kawaida ya electrical imaete bono ekosi ya electrical gali gitwebe abana bonsipi ebonyorete E ebonyorete A+. Yes. Na bogo cho some electrical bona mangana ya serikali binare enchera nere bago cha babanga chi system chiabo kale tu abegete nga goiko munta tu ale C+ amanya ko so maybe certificate ko se diploma e D- ebintu binebyo. Yes. Bona sai abana bonsi piba chete to kanyora inga nende research yakore tukitwebe by the way kitwebe na sekero munta gocha otaka kumanya ninki kegendrete banda ba implement lakini bono mbago te bangitwebe so bagakora research tokanyorenga abana abange ugosange umwana etete skuru e secondary oendo soma totebe diploma gose degree lakini umuntu gago check ground bine e foreman umuntu agokora egasi no muntu urwete gitwebe utakoreti none secondary form 4. Yes. Igobono minetinga no nyango chakira class 8 abana abungo chabale gitwebe to aba empower with skills elinde banya gosuke credit kyabo nyata koreti ne class 8 onye takoreti class 8 ndo bote level 3. Oh yes. Level 3 na bago cha some once kwa nyorire certificate ya level 3 na bogo siko na bera to ko mwana ya bwato muchando gete noro cho botakobo tanyara gosoma skuru gose gwasangio mwana obwatiru ne chief esauri ya magoso goso iga bono ano kora bwato chief bono mweru liva gali ya dagitwe. Thank you. Bona abana abo yes na bakore tugari ne chief gose well wisher ne principal yeito by the way tali is not just a principal, he's a father. I know I'm very proud of him. He's a father because ngore njera abana bakumuchira agaria none keraro sete ndira kurwe zukuru no nyansa 3 yabo tuko abana bamuchira agaria okusangia umwana arete tune chief maybe akamotika aria gose well wisher gete elinde to mo change mindset yaye etige bintu biri bagokora byo boyi bya matoke noroche bina chinyomba chiko bunwera aibege ntukikuru education ga aibe education ga konya ne kenyoro very good. Yes. Bono gosanginga ase kwabori chikosi ndacha bwango tumanye go chense meju bono chikosi electrical nero. Yes. Igo mwana okorete class 8 form 4 credit kende gyonse banyorete E oyunto mutagete ntunko muira toli ntoli ko bagwa bana make him a better citizen. We make him a better citizen elinda bo muntu maana. Sure. Wana kera atira gari osoma gotira ochakera level 3 ocha level 4 level 5 level 6 kago ka level 6 yin diploma igen donda etkora boliga oyo ogochakera Bonspi no bagochakera level 3 Bonspi bon oyo akorete oyo takoreti form 4 agochakera level 3 koiko murageli amabere eli nama to gochaka komateta kunegeteli koikachakera amabere. Yes. Lakini oyo akorete form 4 ocho chakera level 4 neba nanyorete C+. Eserikali eyitubona tali gitwebe eserikali ya roche naki abantu bako underground ba make amagoso. Oh yes. Lakini gosange umuntu uchakirete nse na maete naki esocket yenkonye beka iga sekero buna beka wayagete iga na kore iga mbonete kuri estimate kerongo kore gento gete na ara test ne multimeter takora beka iga osange umuntu otirire wana rende ga bwasanginga agochakira level 4. Yes. Kago kuora kago taka komenta ine form 4 kago taka komenta and level 5 yere certificate okora onda level 6 yere diploma okora kago taka koenda haya go sabo mwalimu nende twa mu guide.
nga yabonete kwenda gochi igo ntori gutigera muntu gari igo muntu gakore level 6 ase training institutes yes ebagukura tutebe level 6 yes kuruga bono gagotaka gochikobana no mwalimu otivet ando ogenda higher level go so enda okora higher diploma bono nendo so degree direct yes lakini miaka ngokere by the time umuntu bina gochaka by the time ye miaka ebere agwanete gukora diploma yes igo only 2 years umuntu 2 years umuntu okorire diploma ora bakwende degree yae agende degree gosaba umwalimu tomoto Nairobi yali school y'abalimu aenda asome nenda negitwebe asabe libaga nenda bina principal always a father nenda mate ibwatirira abwaye omaliba anambale ngokutumira good eyo na electrical bono na electrical akara okobe kote mwakuri uri kaga electrical ningi electrical asomo gakorio tamaneti electrical asege songo ne bubundi bwe stima yes kobeka chitaya nyomba chisocket asoko chachelie simi ebina bye bintu bigo diri na electrical obubundi obo bwe stima amangana ye stima generally na electrical bono igo na summarize nkorete bwango ina summarize electrical ebintu biri bigocha nechikosi echichinde nabo chire the same lakini bono chikosi echina chikobwati na chikobwati yes ntobwate fashion and design eyo bono ndatebe tanganete electrical yamanya kubwati ase gitwebe bono ase kero bakubeka magisi ali babeke toto netangene so lichi machine chonsi Nyamira county engima no chigegetu aron ninjimai no chimaete nende nkora abaro kimureta linga nebintu byatyo kumukuri litangasi elio iko chi machine chiri chonsi picha mangana yobosoni obobundi bwensi piko sone suti nini no biralia paka kolika marieta tocho tokolikire shati yageye mugose goti tokorete robeke na le bantu bakorora ano manye nje afisa wa mauzo gutweme na boigo igo koruga buntu bata mangana ICT so amangana yo ya yobosoni chianga chiaprod kiregento kende gyonsi no mutaka na mutaka skuru koro kubeka umuntu no akwigera gari agenda chigure company yae achake gusona agenda no buguma bwaye chi skuru whatever igo paka kolika marieta bano gusona chi jeans na kubana chi suit na kabagenda gyonsi kiregento no kiregitwebe igo na aro chikosi na chigo chakare eri atsan gwateba bona korunse kotira paka grade 3 once no form 4 na raso kyo taratumira ngori koira thank you ine kosi akabere bona ya gatatu ntubwata ICT nero na bere the same lakini mono bone yiyo gochakira abana bakorire form 4 turo cha ICT naro igesongo nekenge kero kibono ige gochakira obokimane sugumaiga gotira igo bono ICT nero na mangana ya computer ye computer yebo ya computer kobanga nini chi program nini kiregento no iregabo kitwebe bono ne bwata bali munaro batali bake bali buya yani bese bakanyireta bana bono musbati naro musisi naro magere nale tandra gochwa amatege ndotara manyane kamo kitwebe asere ngogote linde asere rigireti sigisi ekalgire libokere nagusi kwaro nendere getunugoro asoko ya nembengi yange na nyasaye nechi kanisa no choncho kanaine igobono abalimu abonsi pinto bwati ubagusi ngati esa olingusi abalimu bagusi boka abagusi boka no bale kweka abana babanyole exposure igobona kero mwana achiro mugusi paka abagere no bale paka abana basigisi no bale abande baru paka Mombasa bachichaga ligitwebe because of what we offer kocha sabantu ine ne kosi ya gatatu wane kosi ya gatatu kosi ende tubwate gali tubwate kosi ya social work abalimu bebangete social work nero abantu bange mbanyemanyeti abantu abokorora nona chief mono gosangi emirimo eyumbanya korete abantu abagokora guidance and counseling gosangi bado no bakora social work none chief chinyinge cha Nyamira abange ngitwe bari gosangi osikorigerera maruba abo ngitwe baruete ende bago perform buya sana
alafu amang'ana Ono ye social NGO. work na mang'ana yobwamate yobwamate na mono okosangia oigete abantu obwamate n'abantu social work nereria abantu bakwigera nonye no korapima abantu seri ngopima bara abantu byonsi nyagetari iroka bari bachire nyagetari batenyareti ogosangia omonto agotumwa ase social worker o social work egasi yayo chumurigererio okora intelligence yae kidogo orike reporting omonto nabwanete gokonyu kakimugweferie piri so igo no muri gorabo no turi iguru gabo. Thank you to social worker eyende ntubwata mang'ana plumbing plumbing nero noere plumbing bono ne kosi egodiri na mang'ana aya yo ere asense mu yobwagachi otatiga bonero ebwate specific bina bona abantu bali bakubeka chitapu nyomba basibelie binte sink baisabira gari sebuleni arafu amang'ana echicho chiri cha nyomba gokora piping go make sure bintu mbiyabire nero plumbing bona amache ta ndairane bon plumbing yonsi chitangi kobeka nini ebinte byonsi pi abantu abange ugosangi plumbing gweka tobaerese buya abantu mbale basareti eli etalia plumbing katenga omwana gotebi kungenda okore plumbing yote nche kubeka chicho yani amati na chicho era kuna ko plumbing era oigu chicho orra chicho bono lakini takumanyenge gasi no cha abantu aba Kenya Water abantu abu plumbing bakorete igote mine tina na kinga kero wasomire plumbing ya ne chisiwe chigo chikokora ki ogo chiko kosuguma chigo ke chikwere chiri chigo ke no ne wide ne kosi by the nere marketable mono plumbing iro kanyamira Nyamira ntota eta chi plumber chinyinge sana bona abantu basoire kosi bakaba subati ninde bakonyora chigasi amarube nkora achale gitwebe gigwakorere plumbing amarube gwasangia achire principle yarigereria oyo nakorete buya nende narenga omwana omwigweri nende no mwana omuya umaete kwechoka nini na nini wasangia omonto onyorere rirube kwetere skuru eri akorete ki arenge so no gotebanga chikosi chons bono kurmaga electrical abasbati na baokar na amara na baokar bons social work abasati na baokar same yes fashion and design abamura n'abasacha plumbing abamura n'abasacha yes bono eyende air dressing igali gitwebe chiskuru chinyinge ekero na beauty and beauty therapy chiskuru chinyinge ekero nare kwanda nagasangira basubati boka no tale binyosi ebingi n'abasubati boka lakini ogosanginga gitwebe ntwanyorete ng'a ntubwata abamura kadhaa bamaete kubwata etuki bamina barosia mang'ana yebyara abasubati aba nini na nini bono air dressing and beauty therapy nona abasacha ngokora bare igotari basubati boka andi kwanza rero nende rero abasacha nabo bagokora buya baby abasubati batege abasubati n'abasacha n'abasubati batege baminu n'abasacha igo n'abasacha nabarabo naye nomanyete bagingeru n'omusubati bono si ajabu nonya mbosongo osangi abasubati geto babori ng'ang'ai gwasomete ngitwebe bagokogingira sumati bagokuna omotu buya kwegung'a omotu ogusua none birengereria bibe kwabwate byasira pressure yapungwa ayo na mafunzo ale gari ekosiende igo mwegure dayo nyagotenga gasteriande gasi na utara imweko genda college no chirega TTI no chirega asingenchi yao ng'a imoke ogende bwegere ase college itu yani gosinya Kitwebe Technical Training Institute ere gusiga iga muna toko gando chabo nti nara ya ingera ise sabantu ali mo chakera eye bona ide beauty ya dressing na beauty nara na ba kora chikosi na bali bana igo okay serikali yabegete bintu equal biroro kosi ende Kitwebe bwate ekosi ende ntobwate ekosi ekoroku secretario elietalia chencho mete serikali na enoroje egendete kurwana logo ja digital wane kwa abantu bakaigure ng'a secretario ine karani yakawede secretary tu okobera mutwali bono mbarete litaliki yake liko muntu moyo
likoro office administration. Bona sai bakoro ku office administrators. Yes. Okay, gonna go. Bona ine kosi yendero. Ine kosi ya maana sana. Oh, yes. Nero nabogo sanginga abantu mbanchete kosi yeyu. Because bona kama mbitingo pa mu MCA tintware secretary yani. Okumanage office ga liyo nginyolina naki. Mukate nara. Wasana bwata appointment night kogete. Oh yes. Oroja bashimiwa bina bwata mangana. So you have to be an administrator we yes. Omanye ko service. Now, one thing. I gabna tole iga tubona. Chi organization. Ose ebyombe awa chi factory, chi skuru. Bobo yantakole atabantu bali babachorire muchiko bege mubwate in service course. Ntobwate chikosi echi chionsi abantu bali bagocha ekera agokora office administration nebwata mangana ali make paka chi computer ntongere na chieta kero na ale kuligererire nda mangana sector eyu gasangege ntongere bakoro ka shorthand bakolike bichoko nigete togo soma boka pamanyete lakini gusangio lya koegwa ero soma na babara ligereta polycarp baligete gendo gete kereiga bono goko ligere linkeke bona alika lakini oli akoirera gosomo mokubwa na amanyete ninki igona boko gambu maete. Oh yes. Kolega ya tumanye ine language yabo. Chi computer naro gwika bamanye go operate. Chi computer tubwata ali nechi nyinge sana. No chimanyete office mata ali kwanza chi office chiresa to. Mata yanchire ibere ekoroba igoro ntubwate chinde igontubwate chi computer la puisato. So we have enough facilities yoko fundisa bana ba social work. Igo abantu chi company bina whatever no nyankuru gatembega iga omuntu bino yuna ngaite nabwenete moment abande parete kitwebe nende tinko gwaka ni school fees by the baje basome busa tum partners baje basome busa. Yes. Ekosiende kerto akorira iga ekosiende kerto akorira abu elibone tabwati bantu bange etayo bono chi school echichinde nege Jerumani. Germany. Ntobwate ge Jerumani. Guten Haben. Guten. Ndoje no manyete. Wase kwa bata Guten Morgen. Good morning. Guten Haben. Yani boirire buya. Guten Haben. Guten Haben. Boirire buya. Guten Morgen erma mambi. Manyete nyino montomo so. Ndoje kwa so. Baka kwamba kombua. So ase ogoteba nga gitwebe ne ribwate ke Jerumani kenda skuru ende yonsi kokonyore ke Jerumani kero ochenko no ne chiribu 10 onywere chai asa zingi nima teteyo ni ma teteyo ngitwebe yoka why ekero okoleta bali mukuru chinsemo ao ne chi connection ne skuru bine gokora buya ebintu mbira serikali koligereri ne NGO n'abantu bali bakuruchinse mu cyisiko bachicha bono gitwebe yasangetinga tokonyora abana basomire buya baetira amatemo babwate chi certificate baba admired ekero bakorere chi company kadhaa chia Kenya gaiga baba admired gochi isiko wana ekero bachire isiko yatoka language barrier. Oh yes. Kuikao kwa nege Jerumani otebe no nya Guten Morgen kwa ni bosi yago ekemambi kago otebe kende na ri gwisori no ni siko gali tali bonse bama tege songo ono bakarorenga esori gitwebe ko kora the best tikato ba program weye yege Jerumani nendege Jerumani ke bato etange bosa by the way chibe sabantu bagwakana ne 10,000 chioka ose pa course bino gokore course yeyu ko kwamanyire gokwana kwa iru essential things ebintu biri obwenete kumanya ebibinde nabo gochikonya kwigerekera gwikire Germany twakorigeirie gasi twakoire mangano gochigokwana aria kwamanyire bono after kwamanyire kwaegwe a connection kwagenda ngumbu bono bali batete sauli abantu babe serious sauli naro ngina bosataiyo tigato ba na 10,000 ange bosa pi na chimbosa lakini genda Nairobi oligie kosi yeyu otaka netia matemu it's 150 plus kosomege Jerumani ebintu ebitu bigotoka aga gitwebe
na bantu bange mbamanyete by the way Ocha goto branch rinde kisigambe principle ya yege German. Branch kisigambe abantu baracha bange. Mr. Mariba. Sabire na campus. Yege German gyoka. Yege German gyoka. Gego chaka sagumi paka sambiri jamrago. Yoka. Posonga abantu basome yege German. Gyoka. Ntutu wa sabire campus kaiga ya kisiga. Gitu epete kaiga Kisi Town campus. Yege German gyoka. Ndait mangana mangi. Mbama etekoro system abantu babusongo. Ntoche kinasa bangiringa ndanyari gotene. Nayo ochikotangasera gari Germany yege. Omotangasaji. Kando chikaiga. But it's basic, eh? Yeah. Sure. Wenga bantu achaga. Unatuacha kugamba. Ntuigwana ini. Baba tuachake kubagamba. Bagota tuabagambe. Bona tigato tigerabo. Tato tigerega iga. Lakini yege Germany. Bache bo galia. Yes. Totarabeke campus ya. Hega tuata ngasi nginza chirimara kwa bantu bakuri chikasi yabo. Bateni bate class uchakira saa 11. Saa 12. Bona tigabakoliki kokonyora good number. Yes. Toko program hiyo. Campus yeto beke. Campus to beke kwa raisi. Abantu bagenda. Ikogatembenero yabakonyire. Batata kuiguka bupi. Ando chikara kina ngwatena a step ahead. Building and construction. Building and construction inero. Amangana yobwagachi. Ekero mugako liata manyeti amangana building and construction go komota binobwagachi. Chinyomba nchiro chikwagachu chiakumbuya korunse. Omontago nakiako omontago gopimire nyomba. Nakiako pimalira bali asayu. Elinde enyomba tebasa kwagachu ekoroba architectural brain nero. Yani oborso nakiokobeke map. Nakiokobeke map. Ye kwerenda. Nakiokoseti kiregento. Building and construction in general. Kono wateba nga as building ega na watebire nga nakimonta kobeka. Asanaro etente. Asanaro changarawe. Asanaro magena. Amagena. Asanaro lira balire. Abo ngo bwensi pi. Eli ndo monta ko seteli nyomba. Ko ikache gitwebe. Oh yes. Achiche gari ali chinji ni achiro. By the way bali mu barali bonsi pi. Na bali mu gosangi bakorere mono chi company, chi site. Bla bla gocha. Bona naige ntubamanyete kero bagosomi yani ni nko monto level 4 ago pimere nyomba go sakoroseri no estima go sagosonere yanga naige ntotore very shwenga oyo tago toreti down bona asike baongeri kero yansi eke wango geise pi oyo tago toreti down to ko you best go togo ko no monto le certificate go se diploma ogoteba no ligibundi na ebwe no vino konyoro mwana kama taisoma bwangu kina bwangu nkoire gitwebe skuru nere gitwebe abarimu bari batara ko transfer now igo bono tuchake kunganisha omonto social work abakora atirira abantu baga omonto ole gitwebe nabo akonyara kwagacha nyumba kabisa karagachire nyumba yiga nabakonyara cross chianga kobika kabisa. Abakonyara kubeka CCTV asingenche ICT kabisa. Abakonyara korosi tu kibuya na keregento na ebichinchara na magoro sempedi kiwa na mani kiwa na bintu bindi byonse nabakonyara korosi. Omonto yega nabakonyara kubeka estima bakubeka estima bweka. Abagwe kora plumbing bweka. Abagwe korera. Omo igo nabokurusia bantu bokurugitebe bokitwebe bachibanyore bakora keregento buya kabisa. Otari goshtuka koru asenseme. So gukora kerigento kyababya. In addition to that, ingitwebe yoka nende ntete ngo akiri bukomi. Ingitwebe yoka abana bari brilliant. Bachire bebekiramo barosirie ekyombe. Ekyombe nkera lige koro ku sharp minded. Okay. Sharp minded. Aseke gusina kyora kebeke. Abantu jinjo mai. Chinsara. Chinjome. Sharp minded. Bona group yeko ku sharp minded youth group. Group ye bwata abantu ba plumbing, abantu ba building and construction, abantu ba electrical, ebintu ebyonsi ipi. Bona kero kwaturangeri binae mukate kwatere nyumba nera. Itokoreta abantu ba building. Bacha ba kolegasi yabo. Bakora. Batarake plaster abantu ba plumbing basoa bakora igasi yabo same ekyombe abantu ba electricity bacha babeka chi pipe abantu ba building bairana ba ke plaster ekero bakorire bacha bakora roofing
bakorire bamanya gocha bakoraki abantu ba electrical ninde basoa bakubekire stima itagusambe professionally anye ne socket umate chinyomba chinyongo sange socket marebekire igorari kebonete kwa bachimita gete kurunse chibuti gete ne switch ase narebonete kobera nendonye tumate na bago advice ga tokorega bago design rie nyomba bakayabwene stima yango bekwe socket ye mugurwari socket rero bon nona swisaransete uko nabo kubeka ase kirugo gabubeki none chimesa njire chacha nabo togo connected ebitanda bya rero na noroje bantu mbatati korosa squeeze obogima bwense no bwengi kweka bantu bamenye buya igobono carpentry nero korosi into bwata chibundi ali paka abantu bayigolete chi workshop just next to school in fact gitwebe ekenyoro kelgia gitwebe ondo nyore efundi egusona oino mwanafunzi orwete kenyoro geteke ngao osomire gitwebe nendo ororire opportunity yegasi nendo bekira abantu barasigira bero chikorugu obeka agabo kwasangi bakeke nyosi mongwana nare ukorubo songoga akosoma gitwebe banjete skuru elisana skuru nesiekwa erego ikabera ali skuru abegete nyosi akogingira abantu bekenyorokeri igona abantu bale very intelligent by the way ekero umuntu agocha agali akosangi korukare ngo muibi echifu ekomo minyoki kago kakitwe bonyore opportunity oros chibesa oira naro umuntu bwate chibesa ari umuya bakanende chifu yakuminganaki umuntu bona nje na mogose rego senje na mogore to buye bona masolvi na yikwe boli yebo 0726447367 twango liboli liao ndiboli gaiga ebnali gaiga boli gakwera muna tugasitiga and then abalimu beskurwe bali beskurwe yiga tutabigore yabara abalimu beskurwe ye number 1 n'abalimu barwete chinsemo aho no mwalimu bwate time yogotegerera umwana because yeskuru na benge kanisa ebegoletie byonga ao abagosangiye umwana arwete humble background yani background yani family entaka abande barwete family yenyarete abaye bago ekero bayikire gari bako ba neutralized once baba equal abalimu aba inko batekerera bale bonsi ninde baba bekele veyemo nakera bagundwire ng'omwana naro watu muchandogete nko mwira bale kando nto bwate guidance and counseling abalimu bachorire banda bamukwanira bamanyo muchando babwate kira special needs bono twamanyo muchando umuntu abwate omwalimu nabakwerwa amokonye onye takunyara osugumegente to the higher level wanakera achire to the higher level kwasangi ng'omwana oyo okonyiru okoleru guidance and counseling ogendereire abalimu aba tindara mwalimu bana ba complainiri okubasumbua ige meaning at their capacity yogosomya abana bali mbuya bali trained bona nende rugato kwana netali egesoeke gusigioka kera bayikire gari esa oli abantu etoburukaine kweko umuntu akwana egesongo negeswahili elinde gago chikokore gasisiko gari no okolikire quotation okolikire gentora understand gongora muire muri samu amanyeke sabu nero esabu yibinde bigomanya na gyokoli esabu nero azigeregento esabu nero kwekoru esabu. Frederick Handon Nyang'au, I want watching from Ruiru, Kiambu. I come from Bokeira as a Polycarp State. It's true twende Kitwebe tupate skills. Fred Nyang'au kwani abantu baruiru gabo bonse batebi mukate oja na bole chikura gabo kirende bono gacha kaiko gasi ya serikali Ispa nyati chikegaya ndabinga Good na Cornelius, thank you. Mnatoka anda twensi mnanganda tuchisoma kurugabo abuna ba YouTube. Then Godenara gateba kurwa lienga lazima watoto wasome. Kurwa bubuna oyo akolika. Elinde nkoboli. Wateba nga ere the venue wana asiri. Skuru asiri. Skuru ere Nyamira. Not Mugirango constituency. Magwawa ward.
Gitwebe village abuno ere egetunugoro unoroche maga yaito gabu inare skuru yoroche ga bono nero inero Gitwebe na be kora kanaigo and then inen semo tu abu na administration yarabu na nechiko chiri bere computer classes chiri goro na moinali building ebinere iga chenye manyete buja nyuma yake building ebinere iga abu bina eliete liririkire nse gabu nechi machine chobosoni chige kirabo paka chikachikobwate office ye principal na reception na sogosoera abu bina ba orokina arafu omorango uyo next neinde no inoro nechi machine chinde chiri chokolika marieta aliye chiuse embroidery bono tayo mugake embroidery na bara 10 tari guchiko somere mwana tigana embroidery tigana alafu omorango bo moisa saboroki naro nechi machine bado chiro chobosoni alafu igore goroba igorari asoroche chi stairs chichitirete abu no nende chi computer chinde chigekeire kogo chaga asorocha abana ejine class kende gechi computer kiamata nsa kia electrical kero chimu kia electrical bona ali asoroche gari riruguraria abu no class ekoroche kia mabati gesogeta sininiga abu no electrical ere nende mbire birasi bya mate rogoro muones abane baba bange rogoro muones masi timati ko sinaleo naroche to kumanyiria bono yes igo bono Gitwebe nje bangete now enseme twakore abuna se egotoka how do someone apply nakyo montago apply gochagosoa asensemeyo omonto go apply eskuru ali gosangia abantu mbale bali bako bakonya go apply abange torocha abange gosangi baramanya mangana yo mutandao bona bago chaba ke skuru kose ba ke simingo batole namba yesimi yatebe enamba yesimi entanga ni 07 eli baranyole no ninche bwango batebe 0758 730 89 yende 0720 21 ya prince 03 07 2003 tari to 13 0713 98 53 00 ine namba ye principal bona pago twakera abo Mr. Omaliba akana kurwabo you can get them 0713 985300 na 0758 073089 namba yabo bakubega 0758 073 089 kose 0713 98 53 00 abunkero tageto mwano gosayo tageto kugenda ase ecology ga egaro chake kwigera chikosi echiga myaka ki etakeire kwenda kwigera as chikosi echi emyaka etakere kwenda kwigera course aso mwana oli o class 8 gosangitare ke myaka 18 wano yuna bagocha ne birth certificate lakini bali baikire 18 years after go call reform 4 years go ikire 18 years na bagocha ne bataraika na bagocha ne birth certificate na bago tatabikire gento igo kabwate kebande na bagosoa paka ye no tole myaka 60 igo myaka go chiko myaka teliko bwati na bogochoswe osome nendoete nende nyasaye gagugwanjira onyore mirimo chibaseringa chiwaka ali Gitwebe admission yoko gwakana yoka yani ntori goko bolina naki igomo gotwegende free ngete toko kwa free admission ne chibaseringa admission ne libo yemo elibu yoka ai bina gwacha ne elibu kwa kolire amangana kupsi yarenge 1500 mbanye yeli baka 500 ntori gukoibera nga tokota bincho gogoikagari kwasange ibintu bire tofauti nabo igo who is supposed abantu bagochagari naba not mugirango boka tali not mugirango Kenya ngima bina nate abana nkuru bari Mombasa abana nkuru bari Masai bino gocha Gitwe na gosange abantu baruete bakakirikolis
Mombasa matoroje bakwane Kiswahili kilikiabo noroje abaito banyamira agana Na Bosongo Kiswahili ne Kiswahili mutu gito na mutu wetu mutu wetu okunga mete ikanguka ngai kubyaroreresa bono abantu ngocha bari ko ruchingongo ao from different places Kenya ngima ine school ya serikali tari private school ne school ya serikali bache gali Kentaka mo the last time kera tuanga na Mr. Maliba we were doing into kwa accommodation kuri baring accommodation konye by the time weli jare ngoro lakini mo na bakuri gia sako menya ngabu lakini no sema wabona irega mena ndo bwa nyumba gali bantu bali bamo bagitwe bange gali gisage ngumbu gali korege mo gatse nyumba umuntu achari yase bona abuna bongo kwanera amangana ya accommodation ali buya pina security ngocha nali ngo at the end accommodation and security ere buya abantu barali landlord teyo ntamanyeti landlord teye tamanyeti so mbaga chete chinyomba nende tokagamba na barabo togakora ligo lirire affordable umwibuli aranyale wakana enyomba umwana akogenda enyomba imagine yebekire gitanda enyomba yagajire rine litobori nende chinyinge n'abanafunzi abo bagache tabo ebwate gitanda egatwara ekirogo egatwara n'emesa igo mwana gocha no mwito no burangeti ne gazi nesugulia ne ndagera school fees ndora goseli ayenchu na 500 ego apply coops inchu na shilingi 1000 ene ya administration ego kwa bakeke bande chief kara ne student yole gali chief kara akubwate kwa etambulisha alafu ocheneri mpepa yoka amatem gwika abantu bakore nende tali makongu keligwa somi gwogoso nabora somi kubina rero mambio gwe exam torenga nkwa keigwa kostoke igweti na bandora abolinga kaigitwe begotoka 0726 tagare gichabo ari zao chipale ale chipu we bono chinyomba ne 2000 umuntu agwakana kero mutienyi lakini tukaza tukarangera chi landlord tukagamba nabaro tukabate abana bande bagocha mbali kwenyara bagotaka bamenya babere bagatesa bali bakomenya babere lika bagwakana chiri bunye tigebe chiri bwisatu nendo alternatively onyo mwibuli ga kwenyara bwakana kere tam era agwakana libusita otigira umutienyo yo muri school efungire nendo cha bwakana libusita otigira umutienyo yo igaso mwaka emetienye 3 aire bosa lakini uli gwakana kero mutienyi dire school efungira gwakana enusu yechibesa chiri esa uli ebintu nalendeire ebintu mbire nyumba no siegete nyumba yago umuntu mungao tasoa abunaro tali buya ambyaro naberego korengereria abo that is so nice of that nyo tubwati abana mbali by the way abana mbali bantu bali bamiriri abana mbali na promise nangi kuire school ngobono kajya kuyarigani I am bringing bono alafu chinyomba nchire chinyomba nchire chikwaga chugitwebe intwa yagu na serikali obuyambu atoka gitwebe by the way nkwaga cherutole nyomba nene sana ya administration block constitution block nkwaga cherutole ali gitwebe apart from that ngobe kirutole mesi nene ne chinyomba chi affordable housing iga bana bali bakorwa atambe batatageti ko chikomenya isiko gali ko se kwemenyi bakomenya skurume at ligo ligete skuru ko kwa bekira lirense lira affordable bina bago cha bata ba affordable mukoreta na cha kwa apply era bana 10 aya apply era bana 10 bache banyole chinyomba ali chinyia chikwaga chune serikali ya jubone ya account ya skuru nero no nicho tontomera besa aya kuma tinto manyaine intunto manyaine bono mali ba mutomera chibesa nandi yana na aranywire cha irende lakini namanyitere yani abage tungetwatanga ki abantu bari batanga bangina mbali atamayitinga ncheyi manyite ni yo mu principle bona ya matini ya polika gosata mayiti ko batena mbere once I motomere nendo mwakire simi mate chibese chinagotomeire necho mwana ogwo necho mwana getole ABCD korengera ligikiraga abu no tura korera asirit koria rero asingincho yobokoreri bwa gitwebe incho soa eskuru ya gitwebe intake gegendete bono intake negendrete abana mbagendrete gocha tiga abana bache na bali batabwati abayiboli mbosa tiamboli swali liga in fact this is my neighbors mwana rero asigete
mwana utareki miaka 18 na twatera bana mbara guchikurigirira so kwaranga uyu na weka kirigento uyu tagwika mwana uyu arachagabu tareki miaka 18 eba certificate gwate bagochana egara chakire kosie usinatsan kwairuka kurunsa ega kuru level 3 gose level 4 gose rendo itakorite na class 8 level 3 ona chakire level 3 abago chakire gento na bakabera kuruga now ekero akamwana kanaga kake no bono oinaga tebi bono oinare ngere bono no mwana moke mono kero mwana yaro moke mono inche Polycarp ochero musanio gusoma riba muna tura pasani munyare kumurigeri umwana mumaita abana bene chimbo atengo mwana aregaiga para amenye ne at least abe a bigger brother abe mruma amanene egare banyare komenya noyo omwana binoyo ntumanyita abana bonsi bagocha yes kero umuntu pa name asakuru na ne background yae mwana binoyo kera chire kwa eresirego nkorigiriri tore ngaitora mubeke yes tali nona abana boka abebuli bagitwe balia mbale gosangi abana babo basomire bachire siko bali boka yes gotaka bale nona omwana binoyo ukonya ko batebereri oiba ogenda gakorder oire kiombe abebuli bagitwebe they are very much friendly mbali violent security mbiyerere stabilized bali buya sana igo mwana binoyo nabatokorigere naki umuyiboli naroche ochire sukuru requesting agakimo konyoru mwana umuyo tangibere amagena yengoko mongere ligocha nenjonya kombutis abaire semba abana baroro babere barete you have to help them na ekabera kuga we would have wanted together kenengere kwebire tindo chinga kendengere nebire igento ndatebya bayiboli bari bantegererete ne chingongo ao inga eskuru nere gitwebe tali skuru ego chako kominyoki egasi yo muiboli amatemu ka gwakanira ekina gikonya nebire amate ayakanira umwana amatemuka omuboli naki certificate ngaye ematemu bono ekobwate chi unit yako kora nirenga naro gokora chi unit 16 lakini tali gochikora chonsi limo agokora maybe inye nende tamwendo chokora inye kulingana binasomire igo bono asense muye chibesa kulingana ne chi unit chiri omwana akorire naye nabo kufuatiria omwana ogo kwacha bake skuru kwarigere chi unit echante binekene nende gwatuma chibesa skuru direct yes abana tali bonsi barabaya nabo ratumira omwana register amatemu ali amandazi nyongo sumbua chifu onyogo sumbua chifu kana yata asumbue igo bono nabo togotuma omwana nende kwa mufuatiria okora amatemu ebiasara ebi byaera ine abana abanko access bali help ngo access bali help eye gotumugoche sukuru nke no mwana oego upkeep yo mwana akoegu aso mwana umaete genta gokora yes tanenda chitomegoche sukuru chimokonye semo ya matemu kosaka ne nyumba tasumbu omuiboli akore nendagira igongo tumerwa upkeep ye 18 yes igo mwana onde bwansi ntegerere toroche TV 18 njire gitwebe serikali yako kwa busa ogore yanga ogore gekoroto ayore nkyo gokorera gusoko nyu muiburi umukonye gwakana matemu okora matemu okoreki obwenere gochimotu abo I think 18,000 per semester bine gocha ibako egukabere toro chel pwe gotomukabere yes bina bago tomwe chintangani bako egu 9 ndo bacha bago another 9 balance ende ya 9 igocha ba 18 in total abana bali bekenyorokeri kiana tikera marietayo bwango narenge bono inchingu chako sibi binyoro imbwate mapakagari bratwa kore kurwega ego kiro month na I take that responsibility that kitwebe is here 1500 nenchi basiange chinko yani mwana chingere sita ko etam na arugie ndakini osemo tete baiba magana gabu na ndo basambe anu machaka tanga abalisi aba bale gosina kioni na nini anyway inchange ndo kororo rege pindi tubwate deal na mwalimu manene tutokorege pindi gari isiko gari ano to chakobeka gari mini tutokorere mesa batugari abantu bonse bibeke nyorokeri bachi na ntochi na ndwara kuruga abana mbale bagocha bambuli ground ekeronde ground rende inga igari abantu nguminyoka bale umupira noro igo ko curriculum activity inchiro yes anyo mwana kale nga no moteli nkobugia rubukano tubwate music drama nero
ball games inchiro ebintu byonse emichezo yonse ipi we nurture also talents. You compete. Yeah, we compete with other schools. Umuntu naroga kwenda anyole sponsor na nyango cha America. Nende gikwaro kile talent yako omaliba akanyirete chi talent. Njena orogeti eyane igasinini. Gasangi onkonyire nkagenda nkairuruka. Nende nkairana gotaba mbuya mono. Thank you. Maga utakuwa netie abantu bao wakure. Na barangite. Bakwani gotogenda gekwana ate winza cyane nchi. Abantu bane korubokeira saulinje no mokeira nko bakwaninde na tata na mama labda nando cha se TV eli na mugorera ne chindugu cyane na bakwanire bonsi abanafunzi bonsi pibagitwebe na bayibuli ba kitwebe na bonsi n'abantu bane bayide bakaye no muntu one na gukwanira boss igonko bakwani na goteba mbuya mono Getembe TV bina yato bekire gabwa sembeo kanyagoti unikera litiko elinde mwanya oramangana maya ne bakoroke byateko ebyateko koruchinko ekionga ekionga koruga Getembe TV iko na bakwanira administration yonsi na Mr. Maliba mbuya mona se kongari bageri kocha gukwana mangana gitwebe iko na rongote bambuya mono na balimu bonsi pibalimo ndo cha semore. Hata niseme kwa Kiswahili kwa sababu kuna wengine by the way tumewakosea sana. Naombi yangu si tuwale ngaye. Yangu si tuwale. Tutakuja siku yenu ya Kiswahili. Tutakuja siku yenu ya Kiswahili walimu wote, endelea kusaidia wanafunzi wa Gitwebe na whenever you get the opportunities to help these students, wasaidie mahali mnaweza na Mungu atawabariki sana. Apandacho mtu ndicho atakachofuna. Amen. Asante sana. Thank you. Nashukuru sana kwa sababu mawere amona imtu uruchinsa chiri tuachaka pakekere kiganande karo twakorobia when we are going karo ngotiga mwalimu agende ande mbia mona singenchu twarenga abana baito they need us. Let everyone take this opportunity kero monto anyorenga umwana netoka umwana bu mwamate nari gabo like you see ngamwana utarigo chiko konyeka please koranje get that opportunity ayaka umwana oyo efis umwana oyo agenda asome achenje umubwaye umwana oyo achiko konye kenyuro like an electrician chip plumber hairdressers n'abantu abon CP ndumuna Getembe we have taken the initiative na barogi tuwe bakore sema yabo ono the ball is on us ba MCA bon CP I want you mogote in fact that ndar mogote okonya turgo chio inchugate Getembe ndakanda gitwe mukate ngoligi gitwebe nkogenda ne tukono ndwe speaker igae mukata tabete tochika iga toende gitwebe itakuwa ni rahisi usibona aba MCA kwanginyoria aba MCA mbale kwanza mwe MCA nare kuruga kisi umongwana gitomu ya sana kurunya marambe mata ajete kenyuru kiae agasangirelia abanafunzi nkaenda ne bus ebasi na sana ngasangirelia abanafunzi kenyuru kiae nkabareta igo aba MCA chibasari kirimo kolikira abana nabo kwamuo sangirelia abana obarete gitwebe bakorerwa admission kiregento ayotome cheki goche school yoka igo so easy very easy. The best bread in town mkate no kanali Italiana tumara ne kyonga chinsenya in a short while don't move eye Getembe Gitwebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing